Hi there guys and girls, hold on. We're gonna go now to cemetery. Boboy oh. Boboy, saglit. Hey guys. Ay! Oh, ilan kayo dito? Tatlo. Pati si papa mo kasama? Oh. Wait Ay, lang. punta. Cementerio. Punta kayo dito, kape. This is my nephew guys and girls, Boboy. Thank you po. Bye-bye. Happy New Year. Happy New Year po. Ah. It's my day to hear guys and girls. Shit, baka din. Oh gosh. Happy New Year! Guys, Ate Luisa. Nakalimutan ko pala yung ano ko, ipit. This is Ate Luisa. Hi, Happy New Year. Oh. Ay, thank you. Nabidya ko. Yeah. Bambakalisira na. Wara, ano, susunod na pag nagkaigo ka, ano. Kasi ka naka-star ko niyan. Masa po ito. Ay talaga. Nasaan Sa ka Roxy. ma-shopping? Day, sa Campo Santo. Oo, sige, ingat ah. Pabati Happy ka. New Year na. Happy. Ah? Bate. Bati. Greetings. Kay papa mo. Hindi, miski kay Sisay. Hello sa mga friends ko at sa tugang ko. Pangaran. Happy New Year, Ate Rosie. Tere at sa mga pamangkin ko sa Manila. Ah, okay. Ayan, okay. Bye-bye. Bye. Ingat ah. Naano ko yung ano, ipit. Shh. Sabihin mo sa kanya yung ipit ko. Day pa? Oo. Pinuntahan niya na? Oo, sige. Happy New Year. Tupe, Happy New Year. Bye for now, guys.